18 tarik November 2024 tang salo 47 number constituency Ambassa Block Committee ni jugalimung bai Kochusora Bazar Dolai Hangkoro songchajakha kotor luku joining panda. O salo 47 Ambassa Block Committee Tipra Motha Party ni jugalimung bai amchaini kubuni bodol yakarwi kwbangma borok Tipra Mothani bana romphailaikha. Bana yapharwi bodolo lamsonairokni bisingo manjakha Tipra Mothani President Bijoy Kumar Rangkhol tei Ambassa amchaini Tipra Mothani netarokno khobwi Tipra Mothani Ambassa amchaini juda juda netarok. Belai hambai norok press media rokno poilano. Chuno oro phai cover khlaimani bagwi. Tini obo wngkha ble Ambassa Bidhan Sabha, chini 47 Ambassa Assembly, part of Demsora Kochusora ADC constituency. Tini o jagao prai juda juda party yakarwi chini o jagao 26 voter ni 61, 26 family ni 61 voter chini bubagrani thansani mario, bubagrani saklomo thansani khorang yachagwi oro chumai baksa kurung phaikha. Hambai rwo aboni logibo poila chini Luhang Halam bini netritwe chwng tini obo program arrange khlai mankha. Tai o pano phaima jaga chini 48, 47 korom, sorry, 47 Ambassa Bidhan Sabha ni Tipra Mothani President totha chini Dolai Zonal Development Committee ni Chairman borom gwnang Premlal Molsom. Phai manjakha chini o jagao chini YTF Ambassa ni Block President, chini YTF Central Committee ni onnotomo sodosyo chini Surojit Mok, chini TWF ebong chini oroni Advisory Committee ni Secretary chini Menen Marak, tai akosong joto bwrwi bodol TWF jotono tongo, ebong chwng chini bubagrani mung baino chwng borokno khabai khukbai chwng lamsogwi yachak laikha, thinango chwng taibo bubagrani thansao chwng taibo yapri kaham kwrak khlai selai thanglainai hinwi chwng jotono gosi laikha borokbo. Hambai. Acha, sir, kaisa bisoi tongo do, sir, norok? Na, na. Sannani nini bo odhikar, ani bo odhikar, gonotontro bo jotono sarwi mano, jotono rajnoitik khlai mano, jotono khlai mano do. Actually, santhani bebodan tong. Tabuk kisuta ongsoni chini party, chini Tiprasani kwbangma party rogo nugo ang thaising sakable. Chini Tiprasa rajnoitik khlaimani hinkha khe abo o mela o dukan rimani hai one time sarigo mela ni upolokhe dukan rikha, phungai khe kwrwi. Tabuk election gana kha, tabuk bui sanmano chajakya, bui khlaimano chajakya kwbangma tongnai. Abar election paiya khe bong abo kumai thangnai. Ang obo se uansugo. Bubagrani karwi Tiprasani bagwi emon kebo khlai mano hwnwi ang tao phano imang phano nukya kho, uansukbo maya, ebong agi dino itihas sakhi tongo, kebo khlaibo maya kho. Aswk se. Puilano chini takhuk media rokno hambai mario. Chwng tini 47 Ambassa Bidhan Sabha, part of Demsora Kochusora constituency ADC ni khetre, oro Kochusora bazaro tini kaisa chwng mass joining program luajijakha chini oro Tipra Motha Regional Committee rok luajimung ni bisingtwi. Oro phai manjak phaikha chini Demsora Kochusora ni MDC borom gwnang Birendra Debbarma, bo o joining program phai manjakha, tai oro chini warriors rok jotono YTF, TWF, Tipra Motha ni warriors tai joto dignitaries no oro attend. Hwnkhe oro chwng tini nukha bibinno rajnitik yakarwi, CPM ni bo tongo ba oino dol ni bo tongo, 26 family, 61 voters. Oro Tipra Motha no hamjagwi ba Maharaj no hamjagwi, mainly Bubagra no hamjago borok. Aboni bisingtwi no chwng bai samung khainai hinwi borok tini joining rikha, oro chwng borok no lamsogo. Agami dino borok kaham khaino Maharaj ni wngwi warriors kaham wngwi no samung khainai, tei borok no chwng lamsokha, yachak sokha, tei borok agami dino samung Maharaj ni bai kaham no khainai. Acha, nono kisa sungmung no tongnai mane. Naidi, abo chwngno blame khainai no, o khainai rok le borokni boyos swkang sungra di borokno. Prai ang nukmani to YouTube o 70 ni cross wngkha. Hwnkhe bo biyang kwma ba. Aswk bosor bo saiman je history aswk je Bharat sadin wngmani pore kingdom wngkha. Abohai khe kwbangma bo saka aswk bo sinai je o political kwtal je formation khainai. Bo aswk sikrung hwnkha hwnkhe bo aswk gebotan bai chwngno mwthang maya. Bo tangwi chini bagwi Delhi o kaisa phano kok sanani boni power kwrwi ba. Abono chwng sao, chwng Tipra Motha sao, Maharaj ni dol, chwng Maharaj no kebengnai rokno chwng grinna khaio, selengo. Borokno jodi power aswk tong hwnkhe chwngno twi dulai tang samung khaiya. Tabuk thwino nogo Maharaj no blame khai chwngno oroi poroi khel tamle lab mannai ba. Bo sudu ya sara Tripura ni Tiprasa rok se khoti wngnai. Ani bagwi chwng borokno blame khaio. Norokni boyes wngkha thwi twi twi thwino no. Tabuk Maharaj no ta kebeng sidi. Maharaj no chwng logi rinai, Maharaj ni bwswk khaiman abo chini puito tongo. Ekmatro Tiprasa, nan Tiprasa, chini je jwngjal no swkak mannai, phiyogwi mannai, abo chini lokho tongo. Joto 1500, 15,000, 15 lokho Tiprasa rok bo trust tongo Maharaj ni thani. Ani bagwi dole dole joto digino Maharaj Greater Tipraland ni yakar kha, demand kwrwi kha hin phano abono chwng jobab rikha. Chini dolaio YTF ni bisingtwi bo jobab rikha. 14 tarikh o sara Tripura o block o je chini tripartite accord tai ADC village committee nirbachon tai 125 amendment bill no twi bo chwng sara Tripura block o bo Maharaj ni warriors bwswk tong kwrwi, bwswk trust tong kwrwi abo bebak o ha Tripura ni borok ya sara bo, sara North East ni borok nukjak, tabuk Maharaj no trust khainai no kwbang, Maharaj no chwng logi rinai.